اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي ربي إني قد مددت يدي منك أرجو فائض المدد ربي إني قد مددت يدي منك أرجو فائض المدد فأغثني أنت معتمدي فأغثني أنت معتمدي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي صلوات الله ذي الكرم تتغشى صفوة الأمم صلوات الله ذي الكرم تتغشى صفوة الأمم ما سرى الرب إلى الحرم ما سرى الرب إلى الحرم برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا
العلماء وعلى أتباعه العلماء برسول الله والبدوي برسول بدوي ورجال من بني علوي سلكوا بمنهج النبوي برسول الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال المصنف رضي الله عنه. Ibu-ibu jamaah pengajian Masjid Al-Ikhwan yang mudah-mudahan dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum ulun panjang lebar, marilah kita dulu memperbaharui niat i'tikaf kita di dalam ini masjid. Yang sudah berniat bagus lagi diperbaharui, yang belum berniat. Nah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu al-a'takifa bihajal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Dalam hati sengaja aku duduk i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Jadi mulai berniat tadi dan pian sudah juga berniat di awal tadi, mungkin mulai itu duduk pian dinilai ibadah. Duduk pian dihitung ibadah walaupun kepala pian ya kalau beda aja kaguring di majelis kan Bapak dapat aja nasi bungkus duduk aja gitu. Ya kalau kada kegampangan duduk di majelis ini kono benar apa jarak guru sekumpul dulu. Duduk di majelis di sini sekadar memecah intalu, siapa ada lawasnya memecah intalu itu. Artinya lebih afdol daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Tagawi labian 1000 rakaat daharapan. Ulun Jakarta gawe ya Allah nang 20 rakaat kita mencapat tarawih lebih afdol daripada maelangnya 1000 orang garing. Allahu Akbar. Hebatnya majelis nih biar kada gampangan, apalagi nih orangnya 40 tahun biar bilang 40 saya kong wali. Berdoa situ ya Allah, Rabbi farhamna jami'an bi jami'in marhaban. Ya kalau belum kena mangkat nah. Ya kalau Rabbi farhamna jami'an bi jami'is salih hati marhaban
wamhu anna sayyiati marhaban marhaban. Tahu artinya biar tak? Rabbi barhamna jami'an. Ya Allah, rahmati kami barataan, sayangi kami barataan. Ati jami'an itu kan seluruhnya, sabarataan nang hadir nina. Kenapa? Bi jami'is solihati marhaban, dengan berkat kedatangan orang-orang soleh. Belum yakin pian ini solehah semua soleh sabarataan ya Allah. Ayo kita ambil berkat orang. Makanya di antara akhlaknya abah guru kita, abah guru Juhdi, bila bertamu lawan orang abdi sidin minta rela lah tolong doa sidin. Nah artinya bila orang tuh minta rela tolong doa berarti orang tawaduk namanya. Berarti orang tuh mau ambil berkat orang lain. Itu tuh paham kau pian tak? Jadi kena pian ke tujuan tuh mudah-mudahan ulun pian di mana kah bertamu siapa kah minta rela lah lawan nambah hutang jangan bang lah. Kalau belum bayar jangan hendak relaan dulu. Ini nambah bertamuan ya Allah kita. Dan bila tuntung pengajian majelis taklim dimanapun ya kan, bila pian hendak berdiri kena hendak berdirian sudah, jangan kata dibaca doa kafaratul majlis. Apa itu? Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Itu doa ngarannya doa kafaratul majlis. Itu Rasulullah menyuruh dalam kitab Azkar An-Nawawi. Maka di fadilatnya akan diampuni dosa kita parahatan rindukan dari nang sambat kurang kah misalnya, tali hati nang haram kah misalnya, macam-macamnya hati lah inilah. Nah ini diampuni Tuhan. Nah itu berakatnya. Bilanya untung majelis baca subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada salah satu daripada hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi kita, inna fil jasadi mudghah. Iya saluhat saluhal jasadu kullu wa idza fasadal jasadu kullu ala wahyal qalbu. Nabi kita bersabda, ujar Nabi kita, buai ada dalam hati, dalam awak kita ini, ada dalam jasad tubuh kita ini mudghah. Apa arti mudghah? Segumpal daging. Nah, segumpal daging. Idza saluhat saluhal jasadu kullu. Bila daging nang segumpal tadi bagus, maka saawakan sabarataan bagus. Mata bagus, muntung bagus, telinga bagus, tangan bagus, betis bagus. Wa idza fasadal jasadu kullu. Tapi jar Nabi kita apabila segumpal daging tadi fasadat napa rusak, kada sehat, fasadal jasadu kullu, maka seluruh batang tubuh kita pun menjadi kada sehat juga. Apa itu? Nang segumpal daging itu ala wahyal qalbu. Itu hati. Nah itu. Jadi batang tubuh kita ini hanya casing. Hanya casing artinya hanya menggiring nang dalam. Nah, jadi mudah-mudahan barakat majelis, barakat guru-guru kita, Allah Subhanahu wa taala membersihikan hati kita. Kitab yang membaca ini Bu Ai ngarannya kitab penawar bagi hati. Nah, ada kalau PNBC di rumah. Ini pernah dibaca oleh abah guru sekumpul bahali. Nah, itu adakah nang BC pian? Ada kalau pian. Sekumpul bahari membagi itu nonggonol begandeng lawan sifat 20. Nah itu
Ya kalau nak guru busuk sini baca kitab ini juga di banyak tuh beberapa majelis-majelis. Ya kalau harapan kita membaca kitab ini mudahan sehat hati kita, mudahan sembuh penyakit-penyakit yang di hati kita. Nah lalu di sini Imam Ghazali mengatakan, dan ketahuilah olehmu wahai penuntut ilmu bahwasanya segala penyakit dan kelakuan yang dicela yang dalam hati itu sangat banyak di sini. Tetapi hamba sebutkan di sini 10 perkara pada 10 bab. Karena yang 10 perkara ini asal bagi semuanya. Nah, jadi dalam kesempatan hari ini ulun sampaikan 10 macam penyakit, tapi ngaran-ngarannya aja. Karena duanya diundang pulang ya Pak. Anu artinya anu sambungannya pulang. Nah, kayak itu tuh. Nyata umur ya Allah. Nah, jadi 10 macam penyakit di hati ini nang kepala ahoinya bahasa kita itu. Bila 10 nih ada bahaya bisa mengundang, bisa melahirkan penyakit nang lain. Tapi mau 10 nih kadada insyaallah aman. Tapi kita kada boleh merasa kadada. Kita kada boleh merasa kada penyakit hati, kada boleh. Pian mula bila hadir di majelis ilmu, majelis taklim seperti ini nah. Guru atau ulama atau habib berkisah tentang kisah nang kada bagus penyakit nah, orang sombong, orang ria, orang takabur. Pian jangan menunjukkan tuh kisah ke orang aku tahu ya orang itu si anu ya. Jangan kayak itu. Bila mendengar guru mengisahkan penyakit hati, tujuakan ke seorang. Guru tahu benar. Guru tuh kasap sako tahu lawan penyakitku, tapi jangan disuarakan ke orang. Kalau enggak tahu lah tuh aku tuh jangan juga kayak itu ya Allah. Nyada juga biar orang tuh bila guru berkisah-kisah orang engken misalnya, kisah orang penyarikan misalnya, lalu menggaul ke kawan aku tahu yang kisahkan guru tuh jet nyambet pulang orang si anu tuh jet tuh acil ada hulun tuh acil di sini kada insyaallah kan tahu hulunnya. Apabila mendengar nang kada bagus, apabila pian mendengar kisah-kisah orang soleh, manakib-manakibnya orang-orang wali nang setiap malamnya sembahyang berapa rakaat, puasa sunat, khatam salat dalail khairat misalnya. Nah, kita hendaklah berdoa, Allahumma ja'alni minhum. Allahumma ja'alni minhum, bahasa kitanya ya Allah mudahan ulun kita masuk kayak mereka yang dikisahkan guru itu nang bagus-bagusnya. Bila guru berkisah nang kada bagus, orang dapat laknat, orang dapat siksa, ya kan? Allahumma la taj'alni minhum. Ya Allah jangan jadikan ulun termasuk dari antara mereka. Kayak itu dah, paham lah pian? Bila nang bagus-bagus, Allahumma ja'alni minhum. Bila nang kada bagusnya tambahilah, Allahumma la taj'alni minhum. Ya Allah jangan jadikan ulun nang kaya dikisahkan guru minhum dunia daripada mereka. Itu. Jadi 10 macam penyakit di hati mudahan ulun biar kada ada berada. Nah, di antara obat hati ini bu nang mengikis penyakit di hati ini apa yo? Salawat kepada Nabi itu membersihkan hati. Ya kan, semakin banyak salawat semakin bersih hati. Taharatus sadai yang kalau pada salah itu. Yang pertama penyakit di hati mulai. Nah ini bahasa Arabnya dulu syarahut ta'am. Syarahut ta'am apa yuk? Syarahut ta'am itu bahasa kitanya genjang makan. Gancang tuh kadang cuman nang di pikirannya, nang di hatinya tuh nah makanan aja.
Itu penyakit tuh dia. Tempat kerja kawan ke majelis pemakanan lah ya. Bila kada makanan ada hakun. Nah ini saku nih orang kayak ini sarah to'am saku. Utaknya di hatinya nih memikirkan makanan aja. Sampai guru baca ramah ampun. Ada nang kayak itu. Ya kalau acar guru bilang nggak kayak juga ampun. Lain Jakarta lain pandiran luar ya Allah. Nah jadi syarahut ta'am ini penyakit hendak makan pikiran makan aja tapi ini nang tuha sudah amun nang kakanakan kada kawa disambatnya kada kawa dikisah lagi nang arlahatan naik bujang itu ini gancang makan ini kada kawa daripada ini kada mengerti kada ini nang sudah tuha ya Allah. Jadi bila ke majelis ta'lim tuh bermakanan kah kada kah jangan abut, dapatkah nasi kada kah jangan tumbur ya Allah. Nah aku jangan kada datang lagi ke situ karena bakal dapat nasi mencari nasi kah mencari ilmu kah. Nah makanya ulun kadang-kadang ada orang minta isi majelis minta bacakan ini apa sarung bersalan julun mengkawan jangan bermakanan. Kenapa? Jangan dibiasakan dulu. Mun sekali-sekali kada apa sabulan sekali ga wayah manakib misalnya ya kalau mun setiap minggu ulun tuh khawatir kalau pina jamaah tuh salah niat. Maka baiklah belum makan mulai rumah. Ya kalau nah besang lumbuk sudah sedih. Ya Allah, nah jangan dibiasakan ya kalau kacuai dikit orangnya kawah aja menyerang banyak kayaknya kayak apa jangan dibiasakan artinya supaya jamaah ini ikhlas dan jangan dibiasakan juga majelis ta'lim diberikan hadiah jangan ini merusak niat orang menghadir kada pemberataan cuma ada lah di antaranya nangka itu jadi jangan diulah kayak itu. Nah ikhlas itu ya abah guru judi ya Allah adalah bah hadiahan adalah pemakanan malah warung-warung berkah jadinya payuan orang berjualan sekumpul tiga hari sampai gigi palsu payu Sabtu ini berukur Sabtu kan untung ya Allah. Jadi guru pengajiannya jalan aja cari gigi tadi bang. Nah mudahan di hati kita jangan ada hati ini hendak makan. Makanya kakanakan itu di pondok disakiti makanannya, dilajari, dididik, jangan dinyamani dulu makan. Karena bila sudah jadi sekehendak makan apa biar. Kada anak santri, kada anak pondok bila makan nyaman itu. Anak santri itu makanannya ayam Turki. Tahu lah ayam Turki bu. Nah, iwak karing jamur tengah 2 hari. Hujan setengah harinya. Nah, yang kedua penyakit ini ringkas saja kita. Kena panjang lebarnya, kena insyaallah ada waktu pulang. Yang kedua syarahul kalam, artinya sangat rakus dalam berkata-kata, bepandir. Apa yuk bahasa kita Banjarnya pamandir. Nah kasarnya itu apa yuk lanti. Nah jadi lanti itu penyakit ya. Jarang halabi mengalutuk panir termasuk juga. Nah orang betakon kada berkisah sih. Ya Allah, met lama taku habang aja. Nah aja kawan, kan tadi betakjud ya. Jadi jak kawan, tidak betakon. Ada nang kayak itu lanti-lanti gitu ya. Ya Allah, talakian bang narancak lanti itu. Ya Allah sama aja bang. Jadi sarahul kalam banyak pandir itu penyakit ya.
Rasulullah dalam hadis beliau, man kasura kalamuhu kasura saktuhu. Siapa aja nabi nang banyak pander banyak salahnya. Itu jelas sudah. Wa man kasura saktuhu kasura dzunubuhu. Siapa nang banyak salah banyak dosa, kadusta. Ya kalau kesambat orang. Nah ini gara-gara banyak pandir asalnya. Makanya nang selamat tuh nang kada banyak pandir juga, nang kada banyak muntung tuh bagus. Nang banyak muntung tuh kada bagus, bisa dimuntung. Ya kalau nah lantih bener. Jarang lebih mengalutuk pandir. Tutut ya kada pagetan pandirnya tuh dah. Tapi orang Nangka ini ada pang wayah rame ya. Rame itu wayah tulakan ziarahan kah misalnya di mobil sunyi hawai nang lantih nih ke pandir biasanya. Mengkerata bawa nang lantih ini sunyi pula. Itu melengkapi alam semesta. Cuma pian-pian nang bubuhan majus jangan lantih. Ada bagus lantih orang Batakun enggak ada bekesah. Ini ya kalau nah maka jar guru jangan berkisah-kisah. Ya kalau kedua sangat luba berkata-kata, artinya sarahul kalam. Nah ini mudahan kita ditolong ya Allah. Baik ganti lawan dalail ka. Nah sudah menjadi dalail nah ini sudah pandai pak ianya. Sampai yang guru tuh baca ramah, yang pandai aja. Guru nung, nak jadi guru juga. Ulun biar jujur aja lah di majelis tuh ulun lebih senang lebih suka kadang senang jujur kada artinya ada dua orang yang perbandingan seikong taguring sikong bepandir kenapa teman aja hakun guring tuh nyata kada mengganggu orang nah teguring kasihin keuyuhan ya Allah nah cuman antiknya bila jar guru wallahu a'lam bangun itu alarm otomatis ya Allah nah ayo mun hakun teguring tuh dapat aja pahala sijin kasihan sijin tangantuk apa teguring-guring tuh kada gampang bian bila orang teguring di majelis itu nikmat daripada Allah luar biasa. Berapa banyak orang nang ngalih guring kada kawa guring bicara kawan sih nah kata pun kawa guring kemana aja kawan ke majelis makan dok di muka pula. Nah kenapa jadi mau guring karena nafsu buai kada redo inya kada setuju lawan kita berbuat baik nih nafsu tuh salawasan kada ridho inya kada mendukung lawan kita berbuat baik coba aja pian tuh ada geretek hati hendak bersedekah nafsu kada tinggal diam ya diberontaknya pian hendak memberi orang 100.000 misalnya duit nih apa aja nafsu kebanyakan 5.000 jikin kita nafsu kan jauhnya nafsu tuh hendak memberi baju pian misalnya 5 buting dia nafsu kebanyakan sepanggalnya ayo jadi ketika pian taguring di majelis Insya Allah itu peperangan nafsu lawan akal tuh dan itu rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Masalahnya orang pernah kita guring di majelis. Ya kalau apalagi nang bab tuh nang kita kada paham nang kita kada setuju nang menyinggung kita, mah enak. Teguring tuh bang kata bagus guring kada bandir. Nomor 2 tuh pian tulis lah ya Allah man ingat tuh ini penyakit nang kuno-kunonya bu ini. Karena dari penyakit ketujuh pandering lah timbul kena nyambati orang lahirnya terlahir situ kena dusta kena menggibah memfitnah madu domba kena itu tuh jadi tuh akar-akarnya kena anunya baca-bacabang jadinya kenanya. Nah nang ketiga pulang penyakit kita di hatinya yang sangat berbahaya adalah al-godok. Apa itu godok? Nah marah bahasa Banjarnya panyarikan. Nah, panyarikan bener sijin tujuan. Kadang dulu. Kan paham lah arti penyarikan itu apa?
Penyarikan itu artinya orang yang nafsunya, hajatnya kada kabul untuk inya sarik inya, itu penyarikan. Amun inya sarik karena ada alasan agama, karena alasannya tarbiyah mendidik, itu kada penyarikan. Seorang guru di sekolahan menghukum muridnya, itu kada penyarikan, itu wajar, tarbiyah namanya. Nang penyarikan itu kayak ini laki misalnya dolahkan kopi, namanya ya, datang tengah malam juga kan laki ini bini masih mengantuk nyusui anak sebelahnya, datang namanya ya, kopi, oh ya tagih kopi tadi. Nah ini salah dengar aja banyak, nah dia bukakan pedagih kopi ya. Kalau nang bini mengantuk, nah rupanya betatai anu toples gula lawan toples uyah, nah mata rait nah terbuat uyah. Bayangkan pian kopi masin kopi lawan uyah di mana kolaborasinya tuh. Nah lalu meminum kopi, mahampas ke cangkir tadi, menyumpah pulang keluaran kebun binatang. Ya kalau ada mata kah, ulah kopi, malawas sudah. Nah ini ngaran penyarikan. Mati lampu, gurulum, itu ngaran penyarikan. Mati ledeng, gurulum, itu ngaran penyarikan. Ya kalau kendaraan laju di muka nyarik, itu ngaran penyarikan. Amun anak kada bakurudung, sarik kita, itu kada penyarikan. Bini keluar rumah baju daster kada balangan buku tangga, wajib sarik lakinya. Bila kada sarik salah malah. Anak binian tengah malam turun sarik abahnya, wajar, itu kada penyarikan. Nya dahanu orang ini salah mengartikan antara tegas dan penyarikan tuh belain. Kalau tegas tuh ada nang dihandakinya, ada nang ditarbiyah, didikannya ada. Kalau penyarikan tuh untuk nafsuinya, nah ini udahan kita kada penyarikan pada ya Allah. Apa amalannya? Salawat. Nah salawat. Ulun ingat jarang guru busuk, jarang guru kemurin di sidin itu jarang guru kumpul juga. Jadi sidin salawat itu buai ibarat alat elektronik ini nang kayak stapol. Nah tahu lah stapol bu, stapol itu nang alat ngajak nang dihiga ampli itu. Nah itu gasan menetralkan listrik. Jadi mun tegangan tinggi, listrik tegangan rendah, alat tuh aman. Kada mau fokus, kada mau tebak kenapa ada stapol yang menetralkan. Sama di awak kita nih penyarikan tuh ada beradaan. Ya kalau emosi itu ada beradaan, tapi munnya ada salawatnya nama pendinginnya, insyaallah kawa menetralkan. Hendak menyarik tuh kada kawa menahan. Nah itu nah hebat tuh. Apa jar Nabi kita laisa syadid bisru'ah. Bukan jar Nabi orang nang jagau, orang nang hebat itu adalah orang nang menang terus bakalahi. Kada suah kalah dalam perang, kada suah kalah bakalahi, itu laisa bisru'ah, bukan orang hebat. Innamas syadid jar Nabi, hanya saja orang nang hebat itu adalah allazi yamliku nafsahu indal ghadab atau kama qala Nabi. Orang nang kawa menguasai hawa nafsunya ketika sedang marah. Nah, ketika marah memuncak tapi inya kawa menguasai, kada didulusakannya sarik tadi. Apa ya bahasa Banjar bahari itu bila orang tuh sarik besipak-sepak, mau bahampas apa ya ngarannya itu. Mari limbat kan apa? Nah, ini orang ini kada kawa sedikit bila menyarik apa aja dihampasnya. Apa nang bak sipaknya. Nah ini orang kada hebat nih, kada jagau nih. Nah hebat tuh nang kawa menahan. Ya kalau makanya pian bila beisi laki nang penyarikan nang bahampas gawian, piring dihampas, cangkir dihampas, ganti cangkir plastik, piring plastik. Ada kalah? Nah, sendok plastik, rinjing plastik. Tiwas saraba dihampas, TV dihampas.
Ya kalau HP dihampas, ya kan? Orang marah-marah tuh Nabi kayak orang gila. Al-ghadab awaluhu junun, akhiruhu nadamun. Orang marah-marah itu awalnya kayak orang gila, persis orang gila. Karena sadar. Akhiruhu nadamun, akhirnya penyesalan. Nih HP dihampas, kesarikan ya. Lagi emosi, maka berhutang dulu lunas. Ayo biar TV dihampas, ranjang dibanting. Ya kalau sawat bini dihampas, oh untung lama bininya. 2-3 hari menyesal, ya Allah saya mana. Makanya orang penyarikan itu akhirnya penyesalan. Kenapa jadi penyarikan? Jelas sudah gara-gara kada ilmu, kada baca sifat 20, kada ingat, kada bisa membulikakan gawian siapa? Ya Allah, nah ini pelakunya siapa? Ya sekurang-kurangnya orang tuh baca sifat 20, tak lambat sedikit membulikakan kada apa-apa. Tapi ada bebulikannya, ingat nih gawian siapa, akun siapa. Ulun pernah gue tulak kesekumpul hari Minggu sore bahaya sudah sebelum corona semalam. Jadi ulun itu kendaraan kesekumpul hari itu bila gerimisan hujan. Ada kurang 4 beranak, kendaraannya itu pian Astrea Grand Bahari, buruk hamulak. DA aja berikat tali rapia. Saking sakitnya kendaraan orang tuh. 2 laki bini, anak di muka sekong, belakang sekong. Belum lagi banyak bawaan apa-apakah orang hendak kesekumpul juga. Tiap minggu tuh kesekumpul orang tuh. Lalu hari ini hujan, gerimisan, mobil banyak mengandung kan di aspal itu nah. Ada mobil lewat laju, wes menyambur lawan yang separnakan tadi belum di belakang. Ada kenapa ngono sini nang kanan, terus nyambur. Mobilnya kira-kira merasa juga mungkin lah hanya laju Bang Mbak. Iya. Nang antik tuh pian ketawaan gelejikan, julun. Pas tetamu desa kumpul, entah sini mangkal di situ. Bahari belum perbaikan tuh kan siden tuh duduk di parak kubah tuh. Karena sini minum kopi di warung tuh lulusan aja karena kumpulan kadang guru-guru tuh kumpulan di situ. Jadi ulunnya rasa penasaran ya. Beliau jangan ya. Beliau dulu pakai takun. Ketawahan dong. Untuk tahun ini ya. Apa jadi itu? Syukur juga ada di ojok pun. Oleh mobil tadi rabah ada, sini ada tuh campur. Cuman orang ambil sini hebatnya hati orang tuh nah. Kan kawalah kayak itu. Mun kita siapa Mbak? Terus keluaran ya Allah. Menumpah juga. Udah kan enggak kita benar. Ya Allah. Artinya apa Bu? Artinya ketika marah itu datang, kita ujian kita mengolah supaya jangan marah kayak apa? Ya kan diulang-ulangnya tawaan. Untuk 2 laki bini pulang sakwali kan banyak gini. Iya anak wali juga, abahnya wali Bang. Ya Allah, kita kan tahu kalau kayak itu dia sudah baju putih bersih sudah berbulang kayak ini misalnya disambur oleh mobil tak bulang-bulang mencurat misalnya bisa mendoakan apa-apa dah. Nah, jadi ketika marah tadi memuncak di hati kita, kalau kita menahan nih, itulah orang yang hebat. Innamasyadid alladzi yamliku nafsahu 'inda ghadab. Orang yang hebat itulah orang yang kawa menahan dirinya nafsunya daripada marah. Hendak memamai itu maka ada jadi. Hendak menyaring itu maka ada jadi, itu yang hebat. Nah, adakah sih yang jadi guru di sekolahan adalah jadi guru nah
Cara marah cara marah tuh untuk kekanakan di sekolah tuh paling bijak sudah berdiam. Dikatakan ulun mengajar juga di pondok, jadi tahu ulun sudah banyak dah kantong lihat tak lagi nah sorangan mun dimamai sariki nyulut katakan ya ambil sorangan ginanya. Itu marah nang cara marah nang paling bijak adalah berdiam lagi. Nah, mungkin sadar sorangan tuh kena. Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berapa dah? 3. Ya Allah. Yang keempat, penyakit di hati nang berbahaya juga nang harus kita hilangkan apa? Dengki. Bahasa Arabnya apa nenek? Hasad. Nah, hasad ini dengki. Mudahan kita ada berada. Apa dengki itu? Dengki itu artinya kada nyaman hati melihat orang dapat nikmat. Kada nyaman hati tetangga numpak kendaraan panas dingin. Setengah bulan nukar mobil pulang tetangga tadi rumah baheraan sini. Ya kalau emang tuh kan sabarnya tulak umrah pulang tetangga tadi rumah sini langsung mati bakajut. Kada nyaman hati tuh bang pokoknya orang bila orang tuh dapat nikmat alhamdulillah mudahan aku juga kayak itu mudahan aku juga kayak itu gilirannya belum lagi itu kalau lihat orang nukar mobil baca Robbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir mudahan juga bisa kena masuk ke rumah orang sugih gonal baca Robbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir mudahan juga bisa rumah kayak kena melangi orang mati jangan dibaca dah mati juga kok. Inggih, itu Abah Guru Juhudi membari itu. Zakah tadi Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin baqir. Itu kita dibaca bila melihat kesugihan Tuhan di awak hamba. Melihat kesugihan Tuhan di hamba, artinya di mazhar sejenis. Mbak, lihat orang alim itu tanda kealiman Tuhan. Lihat orang sugih itu kesugihan Tuhan. Lihat orang kuat itu dianggap kekuatan Tuhan. Itu Allah. Nah kita hendak juga baca Rabbi ini lima anzalta ilayya min khairin baqir. Jangan dengki, jangan hasad. Al hasadu yakulul hasanat kama takulun naru al hatab. Sifat dengki itu jar Nabi dapat menghabiskan kebaikan sebagaimana api memakan akan kayu karim, kayu bakar. Habis berapa tahun ngolah rumah sejam ya habis ya Allah. Nah sama kita beramal ibadahnya tuh habis soalnya kenapa gara-gara hasad. Dan sifat ini apa dengki tadi biasanya nang sama-sama profesi, biasanya sama-sama gawian guru juga nang didengkiinya kadang-kadang. Apalagi pedagang juga, apalagi sama lah ya Allah. Nah jadi jar Abah Guru menasihati supaya jangan pada dengkian hendaklah biar supaya hidupnya jangan berdengki-dengkian kayak apa di hati. Pertama, jangan merasa umpat pertandingan. Jangan merasa bertanding. Bila bertanding ada kalah menang. Ya kalau jadi santai aja. Orang hebat, orang lebih kan bapak. Jangan bertanding, kau udah kalah. Tapi kalau pian merasa bertanding, pian kada suah menang. Pian merasa bungas, ada nang bungas pada pian lagi. Nang bungas tuh ada pulang nang bungas lagi. Nang bungas tuh pulang ada pulang nang bungas lagi, kada ada habisnya biar atas langit ada lagi. Napa lagi yo selain bungas tadi sugih. Ya kalau pian ke majelis begalang sampai kasiku. Ada nang sampai katiak ya. Ibaratnya tuh. Kada suah habis. Nah jadi pertama jangan merasa umpat bertanding. Ini ya bahaya banget.
Nah, ada yang jadi guru, jadi ulama, ya kan, supaya jangan dengki, supaya jangan hasad. Kayak apa? Dalam hati, alhamdulillah ada namang gini iakan tugas. Nah, ada namang gini iya kan. Ayo, barakat banyak guru-guru berbagi. Mun saikung aja guru kayak apa? Kewalahan sih dia. Jadi alhamdulillah banyak guru nih berbagi tugas, harusnya kayak itu. Ini masjid gonol, jar panitia kita membarisi masjid gotong royong. Nah, semakin banyak orang lakas tuntung. Ya kalau amun sorangan magawi, sidin nang jadi imam, sidin nang jadi kaumat, sidin nang barisi WC, sidin nang baca doa, borongan sidin lapah. Nah itu jadi pertama jangan merasa bertanding, yang kedua jangan apa tadi supaya ada yang menggeniakan seorang. Mudahan kita diberi taufik kita yang berada. Itu caranya supaya jangan dengki. Yang kelima, penyakit di hati kikir dan sayang akan harta. Kikir tahu kalau biar engke, penyayangan benar, kantungan plastik sayangi juga, hibak juga lawang kantungan plastik. Jangan dibuang, ada pakai juga kalau mengarung. Sudahnya baju banyak di lemari terpajal nang kada pakai, jaka dibariakan kada pakai juga sayang jangan. Sayang tuh pang penyakitnya. Sudah banyak dibariakan ya di tangan bulang, bariakan bulang. Ya Allah, nah sayang Allah karim. Lan tanalul birra hatta tunfiquna mimma tuhibbun. Sedekah nang kita bariakan itu kada jadi pahala bila nang kita bariakan nang kada kita sayangi. Pian teman contoh aja pang misal. Ini kopi ya. Nah, ini misalnya pian memberi memberi orang gangan kah atau napakah masakan kah nang masih panas kukus masih lawan yang sudah kedua hari. Ayo mana dua abdol banyak mana pahalanya banyak nang panas mbah tuh pulang pian nih antar ke rumah orang lawan pian telepon ambil ke rumah nih ada gangan mana dua abdol. Nah Abdol itu pian nang antar amun kada terlalu jauh ya kalau nilai Abdol tuh artinya tak banyak pahalanya kayak itu tak banyak pahalanya. Nah ketika pian bersedekah memberi orang nang pian kada katuju lagi itu kada ada pahalanya itu pian kada katuju lagi bariakan bajunya tak dibariakan keluangan bekas rokok dibariakan cakanya bagus mana bariakan ya kalau bariakan ke hudung luntur bang bakas backlin dibariakan coba masih baik kada dibariakan itu kada jadi pahala. Jadi nang dibariakan tuh nang kita suka. Jadi mudahan jangan ada pikir, jangan ada sayang lawan harta. Mudahan dari tolongi. Dikit lagi. Yang keenam penyakit di hati pulang kasih akan kemegahan. Paham gak ya? Katuju nang mewah-mewah. Nah kada mau lagi nang biasa-biasa. Ini ada orang nang kayak itu penyakit tuh, jaka pakaian tuh, jaka makanan tuh, kada mau lagi nang biasa-biasa. Nang mewah-mewah terus sandal, pakai pokoknya kada mau lagi seadanya kada mau lagi seadanya. Pasik mainnya. Kada mau lagi. Nah ya kalau bila sudah kayak itu penyakit yang adanya hubbul jah, hendak nang mewah, hendak berpangkat, hendak nang dimuliakan orang. Nah ini yang adanya hubbul jah. Yang ketujuh penyakit pulang kasih akan dunia. Nah hubbul dunia, cinta benar lawan dunia. Bahasa abah guru baharin apa? Tegila-gila lawan dunia. Kena sihir dunia, karena jampi-jampi dunia. Kayaknya lah panjang lebarnya kita bahas nggak panjang umur ya Allah. Dunia tuh hebat pian. Apa jadi guru dunia betahi kenapa? Dunia betehe. Dunia terhebat pian. Sihirnya hebat. Boh. Apa yang pertama sihir dunia kepada kita? Jar dunia membisiki telinga kita miliki unda.
Untuk artinya aku nih. Ya nang hendak beisi ini, hendak beisi itu, walau tahu hutang balabih. Nah ini karena kena sihir dunia pertama miliki unda harus beisi itu penting. Ya kalau bila sudah sebuting beisi apa jar dunia tambahi lagi jar dunia. Ya nang satu hendak dua hendak tiga hendak empat itu kan. Kada ampih jar nabi kecuali untungnya disumpah lawan tanah. Itu dunia. Nang ketiga apa jar dunia sayangi. Nyotoh mencari jar dunia. Nyotoh mengulangan pemanas berhujan negaring-garing berusaha. Dibariakanlah kenyamanan. Oh, itulah sihir dunia. Mudahan kita kada kena sihir dunia lah ya Allah. Nah, yang kedelapan penyakit di hati sombong, membesarkan diri, takabur bahasa Arabnya. Nah ini sifat iblis. Mudahan kita kadaka itu mudahan ya kalau lagi ulun menyampaikan mudahan jangan ada takabur. Apa jangan nabi kita la yadkhulul jannah kada masuk surga orang yang di hatinya ada kibir, ada sombong walaupun seberat biji sawi. Artinya halus benar padahal. Nah itu jangan ada. Yang kesembilan apa? Ujub lah, jangan salah dengar pian ujub. Nah, ujub ini apa? Ujub ini artinya kehimungan lawan diri, ada kelebihan. Cuma kada ingat lawan Tuhan nang memberi. Paham lah pian? Kita ini semua ada kelebihan. Ya kan? Rupa bungas, misalnya suara bagus, misalnya bentuk ulang apa bisa berolah-olah ini, bisa memasak-masak ini, itu kan semua kelebihan nang orang diberi kita ada tuh kurang lebihnya kita diberi orang kada. Nah ketika pian keimungan aku ini bisa, aku ini serba bisa ya kalau kada ingat lawan Tuhan nang memberi, itu ngarannya ujub. Bila kena sudah melebihkan ke orang lain sombong ngarannya. Makanya Rasulullah melajari doa baca ramin. Kan pasti hafal sudah. Apa ya doa baca ramin? Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi wa rizqi. Tambahi wa rizqi. Allahumma kama hasanta khalqi. Apa artinya, Bu? Ya Allah, sebagaimana pian bagusakan bentuk tubuh ulun, pian bagusakan muha ulun, bahasin khuluqi wa rizqi, bagusakan juga napa akhlak perangai ulun dan rezeki ulun. Artinya Rasulullah memadahi kita jangan ungah, jangan baca ramin tu keimuan, kujilak, kurihing surangan. Tahu lah kujilak ya. 2-3 kali bulik baca ramin, burik baca ramin ini juga. Nolaki mau dah, gue bilang rokok habis dah kan untung baca ramin lagi. Sampai kamu ke rumah baca ramin pulang nih mau ke rumah nah. Sampai di kendaraan ramin pulang ada sepion. Itu lakian biasanya kayak itu. Nah, jadi supaya jangan ujub baca ramin apa Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Jangan merasa puas. Kurihing puas juga lah kon nih. Ada pulang nama ganda lah katujuh. Nama pian nijar mulai bahari kakak ini ya. Entah kakak itu mau laki apa lagi? Artinya awet muda nih, himbung pada Tuhan. Ujub tuh adanya mudahan kita kada dari Allah. Karena insya Allah di lain kesempatan ulun akan balikin fotokopian catatan doa daripada Abah Guru sekumpul sa'alnaka ya Rabb sihhatal qalbi wal jasad itu. Karena insya Allah. Nang ke-10 doa terakhir penyakit di hati nang berbahaya juga apa yo ria. Nah, tahu ria. Ria nih ya kada ikhlas. Kada karena Allah. Ya kalau minta nilai makhluk, minta balasan di sini itu ria ngarannya. Makanya tawailul lil musallin, celaka orang yang sembahyang
Apa garang mang celaka? Alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yuraun. Mang celaka tuh orang mang kada ingat lawan Tuhan, lawan orang mangaria. Jangan dipotong kalimatnya di situ. Nah, Tuhannya celaka sembahyang Tuhannya ayat. Apa dalilnya? Fawailul lil musallin, celaka, rugi orang sembahyang. Yang sambungannya ada. Jangan dibakat di situ. Ya Allah. Nah, jadi itulah penyakit hati yang sangat berbahaya lawan kita. Mudah-mudahan ulun pian sabarataan diselamatkan, dihindarkan, dijauhkan daripada penyakit-penyakit ini dan diisi diganti dengan akhlak sifat yang bagus-bagus seperti ikhlas, seperti sabar, seperti ridho dan lain sebagainya. Itulah yang dapat disampaikan dalam pertemuan kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat, ada barokahnya lawan kita barataan. Mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat, kabul segala hajat kita, dimudahkan segala urusan, dipanjangkan umur, disehatkan badan kita di dalam taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Da ampun kita ridho ulun dunia akhirat. Wallahu a'lam bishawab.